talo fatu sa moa ili nei tai a fou. O le ifu maia ili langi mama, ma le so ifu manuia. Me leo maia, o le a tātou tāpua i atu i letu. Se o tātou te talo. E vi lava lau fio, i le mautinoa o le nei ola ma le malosi. Lo mātango fie o sului ai le larolangi ma lo atunu o tangata. Wala whaimai ai manuia i le nei aso fou. Na ua mawai le pōngi sa. Whaasau ni ai i mātou mo whiau. Mātou te mua i sa ili lava i lau fio ma le loto nau nau. Mātou te sa ili atu lava. Ina i sila mai au fou. Ma e tai mātou e ala i le nei tāpua inga. Mātou te tālo, ina ia whaia le nei tāpua inga i lau fio. Mātou te fia tāpua i atu i le anganga ma le whamao. Fo i le vi inga tu mau lau suafa ma malu Yesu ke risolo mātou ali i le whao. Amen. O le faitau ina o le tusi paia. Tusi faitau aso ma le nei aso. Le tusi faitau a le kalesia. Mo mai whengang fau e mangalia Mataio mtau pe wha. Whai mo mua e whaangata i le sefuru maltas. O le au faitau ina le whai upe wha. Whai upe fitu. Whai upe sefuru ma le whai upe sefuru maltas. Wha whonga maia o whiong pa ia le atua. O na tali atu ai lea o ia. Ua tusia. Elena o mea ai e ola ai le tangata. O a fionga uma e tu lei mai le fonga o le atua. Whetalai atu Yesu ia te ia ua tusia foi. Aua e te tofo i lea li i lo atua. Whetalai atu leo Yesu ia te ia inalu ese ia o e satani. Ua utusia e te ifo atu i le atua lo atua o nā o ia lava. E te au na iai. O na tu ua ai lea o ia e le ti apolo. Whaauta foi, ua mai a ngelu ma au na mai i a te ia. Whamanuia mai le tata watua i faitau whanolongo i a nā whiong pa ia. Ia o mai pea lo nā nganga tātou whafo i le atua le vi inga e tū mawai. Nei se i o i le whaavavau e whaavavau lava. Manatu autu o le nei aso i le tusi faitau aso a le kalesia o lo whapea mai. Ua tusia. It is written. Ua tusia. Lea tonu le winga o le manatu autu. O lona winga. O upu o wha mawina. E whai matai tai i so si tangata. Tai ala ina ai le soifua ma le ola. O upu mai le fofonga o le antua e pei o na tai ai lo na nuu i le antu la fono. O upu o le alofa, o upu e tai ala ina ai. Ina ia tai ai o na tangata i ala o le manu malo ma le manuia. Tātou whaalongo i le vaenga o le faitaunga. O le vaenga o le whaoso soina o Yesu e le tiapolo. Ai o fuafuanga ia le tua. E tu ai o na tangata i tofonga. Ai maise o le fisanga inga ma le tiapolo i ana whaoso songa. I o e o whaoso oso le tiapolo i le atua malana upu wa uma o na tusia. O fia wha mafa e le tātou matua. Faitau ina e peo na faitau. O upu na whetalai a Yesu. E ala i wha o so songa le te apolo. Mua mua. A whai o oe o le alo o le atu. Ina e whetalai atu ia liu a reto nei maa. O le upu a whai, if you are the Son of God. O le winga o le upu lea, if
o lono winga I lalo le vaenga o le ngangana e whaafolinga pe a whai. Whai ngoina I le ngangana I whenga ngetuai tauketism, taukeo. Lono winga o upu o lo ta oto ai se ata e tai folinga. A wale o se mea moi. O whao ngā le te apolo. I le manatu al te apolo, ina ia ave sea le so tanga o Yesu male atua. Ai whai mai, ia e wheta lai nei maa. Ina ia liu a reto. Ai whai mai Yesu wa tusia e le na o mea ai. E o lai tangata awa fionga umatu lei mai fonga o le atua. Whaoso o songa lona lua, a whai o oe o le alo le atua. O so ia o I lalo. A wā o tusia e polo ai o ia ia na angelu. La tau te apo ma ave o oi o la tau lima. A whai o oe o le alo le tu. Le nei lava e whao ngā ina pēa le ti apolo. Whao ngā ina pēa le ti apolo le ngangana le nei. O lo au mai ai. Le tau mwhai e wha leanga le mea moni. Ma le whaoso songa lona tolu. Le foi wa ia whai atu. A whai o oe o le alo le tu. Wa e sila atu I le mātango fie. O le lalolangi ma mea uma. Ia e oso I foia. Ina ia e ifo mwhapa mai e te ifo ia te au. O upo al te apolo. Whai mai o te avatu ia te oe le mātango fie. Ma le mamalu o mea uma o I le lalolangi. Au o toe tali fo I le li. I nālu ese ia. Au wā o tusia. E te ifo atu I lea lii lea tua. Ua nā o ia lava. E te au auna ia. I oe o upu lava ia e whai matai ala. Ina ia manatua pēa so si tangata o taua o tangata o lea tua. Ale mea le nei e le asa. E le asa I loutou soifua ma le tātou wola. Le whesanga I pēa ma te apolo taimi maso uma. Ai, o le whasa au nia o tātou e le tua, tātou te mauti noa ai. Awane I ngalo ia I tātou. Ana fionga wa uma o na tusia, e whai matai ana. O upua le atua tātou te manu malo ai. O upua le atua tātou te manuia ai. O upua le atua e whaatou I lalo I nā ile ti apolo. I le whai unga e pei o na tātou faitau ina, se vaenga le whai upes fulmaltasi, whai mai wa uma le whina unga. Ma le wha oso so ina le ti apolo, wai loa nā te le mawhai. Le anga o lo tausia Yesu ke riso upu wa uma on tusi. E ta iala ina ai lo na soi fua. Malo na wala awina. Na whai mai lea, ua tu ua ele ti apolo, whauta foi. Ua mai a ngelu e au auna I a Yesu Kiriso. Ua tu ua ele ti apolo, ina ua mauti noa. O le ai ase mea me whai. Io e sa moae ma le nei tae au. Le whea wale to e wha manatu, mo I tātou. Tātou te malolosi. Ina ua tātou manatua pea fionga le tu. Whai mai lava le whai salamo o laua fionga. O le sulu lea I o vai. Ma le mala malama I o wala. O le ale asa, le tele o whaafita uli malutau. Savalinga fo I o le nei tausanga. So se mea e a ngai ei tangata o le atua. O lo turi loa fo I le ti apolo ina I e whaaleanga. Ai awane ngalo. Wa uma o na whetalai le atua mo I tātou. Ia tātou manatua fo I le atua. So se mea. I aso uma o le soifua ma le ono. Ina ia ta I alaina le kalesia. Ina ia ta I alaina Samoa. Ina ia ta I alaina lou ainga. O lou nu. O lau ngā luenga. Mau o mau tangata. Ina ia e manu malo.
Ma whātou I lalo ina le ti Apolo. Ia avea lo ainga o se ainga manu malo. Ia avea lau ekalesia o le ekalesia manu malo. Ia avea lo watunu o lo nu. O le nu ma le atunu manu malo. Ia whaia oe o le kerisiano. O le kerisiano manu malo mo keriso. Ia manuia fe'au o le nei aso Samoa. Tātou tatalo. Mātou langona ina lo whetalai. Hao le ori lo loto leo mātou loto. Awa o nao ni tangata I mātou e le aiso mātou malosi. Ai a mātou wala whai mai le aso fou o le malosi wha fou mātou langona le ola o au mea lofu. Mātou te mua I tāpā lau o fio I lo wanga lele. Whaaftai le atua wa e tai ma o maia le nei aso fou. Mātou mautinoa fo I te le tu la foa I o tangata. O lau whinangalo lea mo I mātou ia vea ma tangata manu malo. Ia vea pea I mātou e le siringia e whitai ai pea ma le fili ma le li o le nanonangi. Aia ia te I lātou ma I mātou uma o e wa e wala uina ma whamanuia ina. Le poto mai lau o fio. Mātou te mana tu natu ai lo lava whinangalo o uma na tusia ma tu ina mai. Whai lava lea ma ta iala I lo mātou wolo. Seia e whamanuia le nei aso. Manuia lo watunu o au e kalesia. Manuia le lalolangi. O e o whata o tolia o no mawhtianga I ngase o nei o mātou ainga. E o mātou tua whawhine, mwhanau, mainga. O mātou uso se ia anga le leo ua awalofa. A manuia ngā luenga o lo ngā lulue ai o no le alofa mo isi. Mātou tatalo fo e te wha manuia atu inisi. O e o lo anga le lei mai I lo atunu mau tangata. O au e kalesia I so sea. Mātou tatalo tātou ma oe wha manuia lau whai ngā malo. Lava iona tai se io o se pito I titi o tangata I Samoa ma le ralolangi. La mātou tatalo ia I uia le nei aso. Fo I le vi inga I lo usua whaono Iesu Keriso o mātou wole ma wana au atuai. Amen.